fatasi lana au fili-filia ile vala aunga ile nuu ilunga be afaya le vala amma. Praise the Lord. Na tone oe o lo tana o na tu soifua. Na o foi na tu na tu soifua mo le tu. Talia ina Yesu Kristo a mea mo na tu pa ora te sa o tato pa mai se tasu tala mo. Ma o tato fa no no o ia au fisili ya Yesu o le asina se me fai. Ina ia mau ai e ia le ona fa fa. Sama natu lapa lea tana lea tana mo o meo le soikuana ma ngā nuero le tino i mawai le ona e whakawau. Ai peitai tasi lapa i whino ngano lea tua. I na i awa le i susitaki i tara mo i a te ia na. Amo sa tauro ai moni moni i a Yesu Kristo. Lea la i tiana mo e filifili mo Yesu da fiafi lei. Ma i la to umara ko e o ala mai mo mo ma ina ko Yesu. Ko ya nganga ro ya ti la to ya nganga fa tai mo. Ya itiana no wa ka ki au para le. O lea o te papatiso atuai le ati o i swa fo ta ma e alo ka le nganga pia. Amen. Savior's word so true. If you won't be ashamed of me, I won't be of you. So I'll proudly stand until I see the face of the one who gave everything for me. And the reason that I'm stands in front of me. Every battle that I've fought will fade from memory. I'll bow before His mighty throne and fall down on my knees. When the